Sedang berbunyi. Tapi. Shalom ma banta ganupan. Parmingguanta bagas siang ni ari on, ai ma ibuat humbani model B. Janah ibaen do holi peneguhan sidi bani nombahta. Durung-durung holi patoluhon, itujuhon hubani pembangunan penggalangan dana se-GKPS untuk pembangunan dua gereja. Ai ma tugah-tugah, masuk ma hita, beribadah ma hita, mandoding hita humbani Haleluya nomor 496, ayat 1 pakon 2, Idilo Tuhan Naibatanta. Idilo Tuhan Naibatanta, haganup kuriani, ase manjalo haluahon, gabe ni Kristus i. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi idopni, bani ujung ni panorangmu. Ayat 2, iundang hanami jemaat rap hita jongjong. Sai jalo ma ganup hatani. Sai jalo ma ganup hatani, sai buhai Ham ma uhurmu. Sonai Ham bage sinondangni, in ma baen gabe suluhmu. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi idopni, bani ujung ni panorangmu. Dodingkon hita use ayat 1, Idilo Tuhan Naibatanta. Idilo Tuhan Naibatanta, haganup kuriani, ase manjalo haluahon, gabe ni Kristus i. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi idopni, bani ujung ni panorangmu. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tano on. Amin. Ise ma hasomanku na i gori atas, sobali Ham seng dong iharusukkon uhurhu i tano. Age pe lambin melus badanku pakon uhurhu, batar-batar bani uhurku ampe rupeihu, ai ma na bata sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma Bamu, na dob mangondoskon haluahon hu bennami, marhiteihon Jesus Kristus Anakmu in. TonduyMu na pansing in ma tongtong mangaruasi uhur, pingkiran ampa hadirion nami, ase talup janah maringgas ni uhur hanami pasaudhon horja na madear, songon na iharosuhkon uhurMu. Roh ma Ham hu tongah-tongah ni hasadaon nami on, ase lambin iahapkon hanami malas ni uhur ampa damei na humbaMu. Marhitei Jesus Kristus, Tuhan na paluahkon hanami, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on. Amin. Bondar ma kuria. Puji hita Tuhan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 242, ayat 1, 2 pakon 3, Ham Tuhan Jesus. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur humbani jolma pardosa. Domma iberehon Ham AnakMu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon haduyukon. Pala matei tarsilang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas, laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangopkopMu in bennami. Janah gati seng ihargaon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangongkorhon ni ginjang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami. Pargogoi Ham ma hanami laho manangihon hataMu, ase lambin ididah, ihaopkon janah iarusi hanami na dob ihaopkon Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih, marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amin. Tangar, anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah pasal hasasapan ni dosa. Tongkin do hansa hutadingkon Ho, tapi marhitei holong ni uhur na banggal, patumpuonku do Ho, sanggah pargajak ni ringisku, huponopkon tongkin bohingku dompak Ho, tapi marhitei idop ni uhur sisadokah ni dokahni, idopanku do Ho, nini Jahowa Sipaluah ho. Ibagas holong ni Naibata Bapa, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Dulu ma kuria. Domma tongon isasap Tuhan dosanta, hamegahkon hita ma in. Puji hita Tuhanta, marhitei doding humbani Haleluya nomor 306, ayat 1 pakon 3, huhamegahkon do in tongtong. Sai huondoskon. Sai huondoskon ma diringkon ibagas Tuhan sondang uhur, mangalo-alo parhodihi, gok ai holongni do goluhki. Marbega-bega mandodingkon, mamuji Jesus parholongi. Marbega-bega mandodingkon, mamuji Jesus parholongi. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni ganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh nasa tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria, sanggah na pe haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hanagoluhan sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta, mandoding humbani Haleluya nomor 453, ayat 1 pakon 2, Pitah Ham Tuhan. Hita ganupan kuria hinaholongan ni Tuhan, sonari masukonta ma acara manaksihon haporsayaon. Ase mandoding ma hita, sanggah doding on, jongjong ma nasiam na sihol manaksihon, pakon na matorasni, mandoding hita. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 326, ayat 1 pakon 3, Tentera ni Jesus. Nasiam hasoman sakuria on, ididah nasiam do niombahta on, jongjong nuan ijon, na tardidi sanggah dakdanak ope sidea. Sanggah pandidion ai marpadan do orang tuani laho mangajari pakon mamodahi, mamboan hu gareja, janah marsuruh sidea mangguruhon hata ni Naibata. Domma marhorja Tuhan ibagas diri ni sidea. Sonari sihol luarhonon, janah saksihonon ni sidea ma haporsayaon ni sidea. Tuhanta mangkatahon, ai sagala na manaksihon Ahu i lobei ni jolma, saksihononku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Tapi sagala na marnalang Ahu i lobei ni jolma, parnalangonku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Ai maluah ma ham, anggo isaksihon ham marhitei pamanganmu Tuhan Jesus, anjaha ihaporsayai ham ibagas uhurmu, na dob ipuhoi Naibata Ia humbani na matei. Ai marhitei uhur do halak porsaya laho hu hapintoron, anjaha marhitei pamangan manaksihon laho hu haluahon. Nasiam na matoras ni na laho manaksihon on. Ididah nasiam do niombah nasiam on, hinaholongan ni uhur nasiam on, jongjong ijon. Patut do mangkatahon tarima kasih nasiam parlobei hubani Naibata, halani haganup idop ni uhurni na saindokah. Ai ipagoluh do sidea ronsi sonari, janah saut ibotoh sidea hata ni Naibata pakon dalan hu hagoluhan. Anjaha patut do ingaton nasiam sadari on, haganupan pambahenan nasiam na hurang dompak niombah nasiam on. Ibere Naibata do sidea bani nasiam, ase itogu-togu anjaha iajari nasiam sidea mangihutkon hata ni Naibata janah mangkagoluhkonsi. Iajari janah itonggohon nasiam do sidea humbani na dob ni in, ase sintong mangihutkon Tuhan in? Bani haganupan hurang ni pambahenan nasiam dompak sidea, patut marunduk ni uhur nasiam dompak Naibata ibagas tonggo, mansopotkon haganupan ai. Sonari na bere ma panorang bani nasiam na matoras ni sidea, mansopotkon haganupan pambahenan nasiam na hurang dompak niombah nasiam on ibagas tonggo hubani Tuhan. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon. Na jongjong do nasiam sonari i lobei ni Naibata na mangidah torus hu bagas uhur nasiam pakon i lobei ni kuria on. Domma ibotoh nasiam harosuh pakon hagigi ni Naibata. Seng tarbahen nasiam be marsidalian bani ari paruhuman in. Anggo idingat nasiam pargoluhan nasiam ari-ari na dob salpu in, patut do mangkatahon tarima kasih nasiam hubani Naibata halani haganup idop ni uhurni. Anjaha anggo idingat nasiam pambahenan nasiam dompak na matoras nasiam, ronsi haganupan dosa nasiam, patut do marunduk ni uhur nasiam mardingat haganupan ai. Boan nasiam ma haganupan ai hubani Tuhan Jesus, ase isasap marhiteihon ni darohni, na madurus mangkopkop pardosa na mansopotkon dosani. Paubah nasiam ma uhur nasiam, anjaha pungkah nasiam ma pangabak na bayu humbani sadari on, ase tardalani nasiam dalan haluahon in, dalan hu hagoluhan sisadokah ni dokahni. Bani haganup hahurangan pakon dosa nasiam, na bere panorang hubani nasiam na sihol manaksihon, martonggo hubani Tuhan mangaku dosa hu lobe-lobeni. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami, Bapa na sintong janah na manongtong, tarima kasih ma Bamu, halani iramotkon Ham do niombah nami on humbani na dob ni in ronsi sonari. Maidop ma uhurMu, parmudu Ham ma ganup sidea. Bani hurang ni pambahenan nami na dob ni in hubani sidea, sai sasap Ham ma ai, anjaha ulang paturut Ham magou sidea halani hahurangan nami. Sasap Ham ma homa dosa na horjahon ni sidea dompak Ham, dompak na matorasni, pakon dompak hasoman ni jolma. Suruh Ham ma homa Tonduy Napansing hu bagas uhur ni sidea marhitei Jesus Kristus, ase ibere sidea uhurni bahen iananMu, ase gabe susianMu sidea humbani sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma horja na dob pinungkahMu ibagas uhur ni sidea, janah parorot Ham ma homa hanami on haganup, ase ulang hu hamagouan, tapi ase ondos ma hanami hu hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma nasiam na matoras ni sidea. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon, balosi nasiam ma na husungkunhon on bani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Porsaya do ham bani Naibata Sitolu Sada, Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, Sitompa janah Sipaluah hita? Porsaya do ham? Iparhatongon uhurmu do hata ni Naibata na tarsurat bani Padan na Basaia pakon Padan na Baru, Songon na ginuruhonmu na saindokah, paboa ai do hansa dalan hu hagoluhan, iparhatongon uhurmu do? Ra do ham mangkagoluhkon haporsayaon na sintong in, tanda ni na dob dewasa haporsayaonmu, janah ra do ham humbani gok ni uhurmu pakon bois ni gogohmu manaluhon haganup dosa? Ra do ham? Ra do ham ringgas manjalo parpadan na pansing, songon na tinonahkon ni Tuhan Jesus, janah ra do ham mandalankon hawajiban-hawajiban bani kuriani? Ra do ham? Ase na marpadan do nasiam sonari i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Ulang ma ilanggar nasiam padan nasiam ai. Sai bujur ma nasiam mardingat haganupan ai, ase lambin totap haporsayaon nasiam. Anggo sonai, nasiam na pitu halak, saksihon nasiam ma hata haporsayaonta in. Satu, dua, ya. Adriel Pandiwa. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Adriel Pandiwa Saragih, tarsurat bani Mazmur 91 ayat 15. Bila ia berseru kepada-Ku, Aku akan menjawab. Aku akan menyertai dia dalam kesesakan. Aku akan meluputkannya dan memuliakannya. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani ampa manaluhon dosa. Amen. Firman Tuhan yang menjadi nasihat kepada Axel Vandito Saragih tertulis dalam Ibrani 10 ayat 35. Sebab itu janganlah kamu melepaskan kepercayaanmu, karena besar upah yang menantinya. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi ampa manaluhon dosa. Amen. Firman Tuhan nasihat kepada Azriel Vandilon Saragih tertulis dalam 1 Yohanes 5 ayat 14. Dan inilah keberanian percaya kita kepada-Nya, yaitu bahwa Ia mengabulkan doa kita jika kita meminta sesuatu kepada-Nya menurut kehendak-Nya. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi ampa manaluhon dosa. Amen. Firman Tuhan yang menjadi nasihat kepada Alin Prayena Girsang tertulis di dalam Mazmur 118 ayat 14. Tuhan itu kekuatanku dan mazmurku. Ia telah menjadi keselamatanku. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi ampa manaluhon dosa. Amen. Jonathan Christopher Saragih. Firman Tuhan yang menjadi nasihat kepada Jonathan Christopher Saragih tertulis di dalam 1 Tawarikh 16 ayat 8. Bersyukurlah kepada Tuhan. Panggillah nama-Nya. Perkenalkanlah perbuatan-Nya di antara bangsa-bangsa. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi ampa manaluhon dosa. Amen. Lukas Stanley Lihardo. Betul? Firman Tuhan nasihat kepada Lukas Stanley Lihardo Purba, tertulis di dalam Mazmur 145 ayat 9. Tuhan itu baik kepada semua orang dan penuh rahmat terhadap segala yang dijadikannya. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani ampa manaluhon dosa. Amen. Chris Alexander. Alexander atau Alexander? Alexander. Chris Alexander Saragi. Firman Tuhan yang menjadi nasihat kepada Ris Alexandre Saragi tertulis di dalam Amsal 16 ayat 2. Segala jalan orang adalah bersih menurut pandangannya sendiri, tapi Tuhanlah yang menguji hati. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani ampa manaluhon dosa. Amen. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 102, ayat 1 pakon 2, Ham tongtong ihutkononku. Nasiam na hinarga ni Naibata. Harga tumang do nasiam itobus. Halani ai, pasangap nasiam ma Naibata marhitei goluh nasiam. Parorotonni do nasiam manaluhon sagala pangago, asal ma totap nasiam marhaporsayaon hubani Naibata. Domma gabe hasoman sapanganan nasiam bani parpadanan na pansing in. Anjaha parrupei ma nasiam bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Gabe anggota sidi ma nasiam i kuria on, janah masuk hubani seksi na maposo GKPS. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na i nagori atas, sai maridop ni uhur ma Ham mangidah sidea na dob niondoskon hu Bamu. Sai parorot Ham ma sidea marhitei Tonduy-Mu, Tonduy Na Pansing in. Sai patotap Ham ma sidea bani padan na dob niakuhon ni sidea nongkan. Sai papansing Ham ma sidea ibagas hata-Mu, ase taridah haporsayaon ni sidea hunjon hujanan marhiteihon pangabak na madear. Pargogohi janah pamonang Ham ma sidea, manaksihon pakon pasangapkon Ham bani goluhni, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Domma salosei sidea manaksihon haporsayaon, sonari iondoskon ma hubani PMJ, mangondoskon sidea hubani seksi na maposo i kuria on. Salom ma hubanta ganupan. Patut do hita mangkatahon puji-pujian pakon tarima kasih hubani Tuhan, bani sadari on Minggu 19 Juli 2026, martambah ma warga sidi i kurianta, ai ma humbani pitu halak peserta kelas katekisasi tahun ajaran 2025-2026. Halani ai, pimpinan majelis jemaat, majelis jemaat, pakon jemaat mengucapkan selamat kepada anak-anak kami yang bertujuh pada hari ini yang telah menyaksikan Tuhan kita, Tuhan yang menyelamatkan hidup kita. Biarlah hari ini boleh menjadi hari yang baru, hari yang sungguh-sungguh untuk kalian ingat dan kenang, menjadi tonggak sejarah dimulainya perjalanan iman, perjalanan rohani kalian untuk menyaksikan Tuhan kita yang ajaib. Biarlah Tuhan yang ajaib itu yang akan menuntun kalian menuju masa depan yang penuh dengan berkat Tuhan. Halani ai, kami menyampaikan selamat sekali lagi perjalanan kehidupan kita, karena kita adalah warga titipan di dunia ini. Adalah ibarat perjalanan seperti mengarungi samudra. Tidak ada samudra tanpa gelombang. Kapal yang tangguh akan bisa menghadapi setiap gelombang yang akan dilaluinya. Dan kapal yang tangguh adalah kalau Tuhan yang menjadi nahoda kehidupan kita. Karena itu teruslah mengandalkan Tuhan, dan hari ini gereja akan menyampaikan kepada kalian bertujuh firman Tuhan lewat Alkitab sebagai moto kita di gereja ini, tiada hari tanpa firman Tuhan. Belajarlah terus, karena Paulus mengatakan kepada Timotius, "Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda. Jadilah teladan dalam perkataan, perbuatan, dan tingkah lakumu. Dan janganlah menjauhi ibadah-ibadah, teruslah ikut persekutuan, karena latihan badani terbatas manfaatnya, tapi latihan peribadatan sungguh-sungguh akan membuat kita kuat menghadapi kehidupan ini." Itulah yang menjadi pegangan kalian yang boleh kami sampaikan. Dan sekali lagi, kami menyampaikan selamat hubani nasiam, ase menghadap hubani jemaat ma nasiam. Agak mundur ke belakang ya. Oke, ase ipadas hita ma hata ni Tuhan marhitei Al-Quran. Idilo hanami ma inang pandita, pakon pandita, pakon tim katekisasi untuk foto bersama pakon ni sidea. Ya, Bapak Pandita. Ya. Tim katekisasi, Sintua Hamonangan Gesang, pakon Bipo Bian. Coba nasiam menghadap kembali ke altar. Idilo hanami ma pengurus seksi na maposo. Pakon pembimbing seksi na maposo. Jadi hubani nasiam pengurus pakon pembimbing seksi na maposo Kuria GKPS Depok, malas ma uhurta, malas ma uhur nasiam, martambah ma sadari on pitu halak warga seksi na maposo GKPS Depok, marhitei na dob manaksihon niombah ni kuria bani sadari on. Halani ai hubani nasiam pengurus seksi na maposo, kami ingin menyerahkan sidea hubani nasiam, ase ibimbing pakon iurupi nasiam sidea menjadi anggota yang sungguh-sungguh bertumbuh ibagas haganupan kegiatan persekutuan i tongah-tongah ni pengurus, i tongah-tongah ni seksi na maposo. Kepada pengurus na maposo harus lebih bijak melihat latar belakang umur, pendidikan, mereka masih sangat muda. Biarlah mereka tetap boleh dirangkul dengan baik, mereka boleh dibangun terus sense of belonging ni sidea menjadi seksi na maposo sehingga mereka boleh terus aktif di dalam setiap keterbatasan yang mereka miliki, tidak akan menghambat mereka untuk boleh bersekutu pakon na maposo. Ai ma na ipadas hanami, halani ai iundashon hanami ma sidea hubani nasiam. Shalom hubanta haganupan. Puji dan syukur kita panjatkan ke hadirat Tuhan kita Yesus Kristus karena bersyukur hari ini adik-adik kami, teman-teman kami tujuh orang resmi menjadi anggota sidi Jemaat GKPS Depok dan resmi menjadi anggota na maposo GKPS Depok. Kami turut bahagia, kami bersukacita menyambut adik-adik semua. Semoga di na maposo ini bisa menjadi wadah teman-teman untuk dapat mengembangkan bakat di mana pun teman-teman suka. Kemarin kita sudah saling sharing, teman-teman ada yang suka di olahraga, di musik. Kami berharap Ramaposo bisa menjadi wadah. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada nasiam Bapak Inang yang sudah mengantarkan anak-anak kami, mengantarkan adik-adik kami ke dalam seksi selanjutnya, yaitu seksi Namaposo. Terus dukung kami, terus support kami dalam kegiatan Namaposo GKPS Depok. Sekali lagi selamat datang adik-adik, selamat datang teman-teman. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Ya, kami tambahkan sedikit dari pengurus Namaposo. Kepada adik-adik kami, anak-anak kami, selamat kami sampaikan atas manaksihon hata porsaya on pada siang hari ini. Begitu juga dengan nasiam orang tua nami, kita orang tua, selamat kami sampaikan telah mendampingi anak-anak kita, adik-adik kita pada hari ini. Kami sebagai pembimbing Naposo sangat antusias, sangat bersemangat adik-adik kami dapat bergabung dengan Namaposo. Oleh karena itu, harapan kami juga kepada kita, orang tua, begitu juga dengan anak kami, sehingga dapat ambil bagian seperti disampaikan oleh Namaposo tadi. Tentunya kan sudah panjang lebar ya waktu retreat ya disampaikan. Oleh karena itu, harapan kita sejalan dengan perkembangan talenta, bakat dengan pendidikan dapat menjadi seiring dengan pertumbuhan iman adik-adik kami semua. Oleh karena ini kami sampaikan selamat menjadi anggota Sidi, selamat menjadi anggota Naposo, selamat menjadi tentara ni Yesus. Terima kasih. Sonai ma, terima kasih. Kita akan foto bersama menghadap ke jemaat ma nasiam. Mundur ma nasiam. Idilo hanami ma haganupan peserta kelas katekisasi tahun ajaran 2025-2026. Kalian naik. Di depan, di depannya. Ya. Hubani hita ganupan kuria, patut do hita mangkatahon tarima kasih halani bani pardalanan ni pelayanan ni gereja, peserta kelas katekisasi tahun ajaran 2025-2026 sebanyak 31 halak, haganupan do sidea lulus bani tahun ajaran katekisasi bani periode on. Halani on ma pengalaman pertama i gereja on, sadia na mandaftar na sai do na lulus. Halani bani piga-piga pengalamanta, dong tong sada dua halak na lang boi riap halani domu bani situasi pakon kondisi na ialami ni sidea. Halani ai, marterima kasih ma hita hubani Tuhan na mambere pasu-pasuni na banggal, hassi pe bani tolu gelombang angkat sidi na ihorjahon hita bani minggu na lewat, bani sadari on pakon bani tanggal 16 Agustus, dong do ope dua halak na lape boi riap angkat sidi bani tolu gelombang on, domu bani pertimbangan pakon ni na legan. Bapa inang jemaat yang terkasih, niombah nami na poso, pengajaran kelas katekisasi tahun ajaran 2025-2026, mereka telah mengikuti 50 kali pertemuan sesuai dengan apa yang ada di tata laksana GKPS, dan mereka telah mengikuti ujian-ujian yang telah diberikan oleh semua tim pengajar, dan mereka juga diabsen untuk mengikuti kebaktian Minggu, dan mereka dikhususkan untuk mengikuti kebaktian bahasa Indonesia dan kebaktian sore berbahasa Indonesia untuk memudahkan mereka untuk menerima dan memahami firman Tuhan. Bani tahun pengajaran 2025-2026, ada satu hal yang kita lakukan untuk peningkatan kualitas ni sidea, ai ma mereka menuliskan Alkitab, Bibel, mulai Kejadian 1 dengan tulisan tangan. Lang urah on bani tahun pakon zaman sonari on, dengan tidak lagi menjadi familiar untuk menulis, tapi mereka menuliskan firman Tuhan di buku tulis mereka. Tim pengajar mau mengatakan kepada mereka, firman Tuhan tidak bisa seperti berdiri di depan cermin. Firman Tuhan harus dipikirkan, direnungkan, dan didoakan, dan dikerjakan. Karena dengan demikianlah kita akan mendapatkan kekuatan dari firman Tuhan. Halani ai, patut do hita mangkatahon terima kasih hubani haganupan na dob mangajari sidea bani 50 kali pertemuan on. Halani ai bani panorang on ma padas hita tanda tarima kasihta hubani sidea. Idilo hanami ma Bapa Pendeta Resort, Inang Pendeta Juniati, pakon ni tim katekisasi tolu halak hu lobei on, Bapa Sintua Joni Amran Girsang, Inang Bipo Bien A Saragi, pakon Bapa Sintua Hamonangan Girsang, hu lobei ma nasiam, padas hita ma tanda kasih humbani kuria hubani sidea. Nasiam totap lobei-lobei tene. Jadi na terakhir, songon na somal banta i kuria on, dong do sahalak anggota peserta kelas katekisasi tahun ajaran 2025-2026, na isobut hita adalah peserta terbaik, anak kelas katekisasi teladan tahun ajaran 2025-2026. Idilo hanami holi yang bersangkutan, anjana idampingi orang tua laho manjalo tanda piagam penghargaan hubani niombahta. Penilaian na ipadas ni tim katekisasi ai ma marhitei nilai ujian, nilai kehadiran pakon na legan, sehingga terpilih ma dengan nilai akhir 193,85 menjadi peserta anak kelas katekisasi teladan tahun ajaran 2025-2026, ai ma hubani Grace Patricia Damanik. Kita berikan selamat aplaus hubani Grace Patricia Damanik. Idilo hanami ma orang tuani hu lobei ase ipadas hita pandita pakon ni tim ma piagam on hubani sidea. Mungkin di sebelah kiri holi sidea tene, ya. Halani on ma foto grup ganupan, mungkin i belakang ma hita pandita, nasiam pandita pakon ni tim katekisasi. Kita masuk pada grup. Terima kasih ma hubani keluarga Sintua Melan Damanik, Inang Boru Sumbayak, bani Grace Patricia, na menjadi anak teladan kelas katekisasi tahun ajaran 2025-2026. Salinari bere hita ma aplaus hubani sidea. Terima kasih hubani haganupan tim pengajar pakon ni kelas katekisasi. Boi ma hundul nasiam orang tua, Grace berdiri di tengah untuk kita foto bersama. Grace di tengah di sini. Di tengah. Nah, adong baris kedua supaya bisa kelihatan. Hanya ambil kursi masing-masing, duduk. Usul nami na sidea na pitu hundul di kursi, jadi bisa lebih kelihatan. Bagus nggak? Pakai kursi putih. Ya. Nah, ditarik kursinya masing-masing yang tujuh. Ya. Kuria ni Tuhan, puji hita use Tuhan marhitei mandoding hita humbani Haleluya nomor 245, ayat 1, 3 pakon 7, na marmahani hita. tingting. Salom janah horas ma banta haganupan. Tontu malas ma uhurta tene, boi hita beribadah bani panorang siang ni ari on, janah boi hita manaksihon niombahta pitu halak boi manaksihon haporsayaon. Halani ai ibagas gok malas ni uhur, majelis pakon jemaat mangkatahon, selamat beribadah, selamat berbakti ma hubanta haganupan. Secara khusus bani nasiam, maksud nami mungkin sobali keluarga na angkat sidi, atap adong na baru pertama sekali beribadah i GKPS Depok dan membutuhkan pelayanan, arap ipangindo hanami ase jongjong ma nasiam bani ianan na laho patandahon diri, markuria ija janah tujuan hu Depok aha. Dear Bapa Inang na maposo haganupan, ibasahon hanami ma na songon patangkaskon tingting ni kuria bani Minggu papituhon dob Trinitatis sadari on, Minggu 19 Juli. Pelayan firman bani ibadah KBI pakon KBS ai ma pendetata, Pendeta Juniati Saragih. Bani ibadah sore jam 17, pelayan firman ai ma Pendeta Maruli Sinaga. Na mambere bunga altar sadari on ai ma humbani keluarga Ferian Jiniko Sinaga, Inang boru Siregar, pakon haganupan orang tua katekisasi tahun ajaran tahun 2025 tahun 2026. Tarpuji ma Tuhan, ibagas na saminggu on lang adong kuriata na irawat i rumah sakit, totap boan hita bagas tonggonta, kuria ibagas na pemulihan, perawatan i rumah, janah tarpuji ma Tuhan, domma dear mardalan kunjungan diakonia hubani anak sekolah minggu, Edgar Saragih. Na mangihut sihol ipamasa ma baptisan kudus bani ibadah KBI. Bani ari Minggu tanggal 2, domma adong sahalak niombah, ai ma niombah ni keluarga Ferdinand Royandi Purba, na mendaftar untuk baptisan kudus bani ari Minggu tanggal 2. Pitu halak niombahta na angkat sidi bani sadari on, domma adong ibagas warta jemaat. Na mangihut sihol ipamasa ma marpadan marhajabuan, niombah ni kuria ai ma Teresia Madalena boru Saragih, niombah ni Bapa Juli Saragih, Inang Sintua Mangadu Hutagaol, hun sektor Samaria, pakon Koman Cornelius Siahaan, niombah ni Sintua Robert Siahaan, Inang boru Silitonga, hun HKBP Koserma. Marpadan sihol ilaksanahon bani ari Sabtu tanggal 1 Agustus. Sesuai dengan keputusan Majelis Jemaat bani sermon tanggal 15, terhitung sejak hari ini resmi menjadi calon guru sekolah minggu ai ma Inang Kurniawati boru Purba. Janah akan mengikuti masa persiapan selama 1 tahun ke depan. Terhitung sejak hari ini resmi menjadi jemaat GKPS Depok ai ma keluarga Abraham Linro Sinurat, Inang Pendeta Debi Ferayanti boru Simarmata, pakon dua halak niombah, ai ma Eliada William Sinurat, pakon Nayara Eliana Sinurat. Sidea pindah hun GKPS Kampung Baru Sibongbong, Resort Kampung Baru Sirpang Dalik Raya, janah tading i Klaster Z, Permata Depok Regensi, halani ai masuk bani wilayah binaan sektor Kapernaum dengan nomor register 545.100. Komunikasi pakon Inang Pendeta, halani sanggah melayani nuan i luar, jadi lang boi riap pakon hita marminggu keluarga on. Berita pindah kewargaan jemaat, terhitung sejak hari ini, resmi pindah ai ma keluarga ganda Parulian Purba, Inang Lindawati boru Pinem pakon niombah, sidea pindah hu GKPS Kasikan Raya, Resort Kabun Raya, Distrik 6. Alasan perpindahan ai ma halani perpindahan domisili. Dob konsi ibadahta on, ibaen ma acara ai ma martading hata hubani keluarga on, janah pemberian tanda kasih hubani keluarga ganda Parulian Purba. Hubanta haganupan, undangan rapat majelis ai ma evaluasi semester 1. Hubanta haganupan, majelis jemaat, parhorja, calon sintua, calon siamas, ketua-ketua seksi na adong i Resort Depok on, ase roh ma bani rapat majelis jemaat bani ari Sabtu tanggal 25, panorangni ai ma jam 13 atap jam 1 siang. Tarpuji ma Tuhan, PA ni Bapa domma mardalan ibagas na dear nantuari, na hadir bani PA ni Bapa ai ma 28 halak. Nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa, na mangajari ai ma pendeta resort. Tarpuji ma Tuhan, haganupan partonggoan bani ualuh sektor domma mardalan ibagas na saminggu on. On ma dokumentasi partonggoan sektor. Sonai do partonggoan juma tanganan, domma adong 36 kelompok humbani 58 kelompok na mangadongkon partonggoan juma tanganan na patoluhon ibagas taon on. Arap uhurnami hubani na lape mangadongkon partonggoan juma tanganan, boi ma iatur panorang nasiam, ai ma na sihol mangadongkon partonggoan juma tanganan. Sermonta bani ari Selasa, goran-goran na martugas bani sermon, ase boi torih hita ibagas warta jemaat, janah roh ma hita hubani parsermonanta. Masuk ma hita bani partonggoan bani Jumat tanggal 24, i sektor Betsaida, na manjabui ai ma keluarga Sintua Juli Harman Saragih. Inang boru Damanik ibaen i gedung Sintua John A. Saragih. Sektor Emaus i rumah ni keluarga Samas calon Gottfried Sihombing, inang boru Sagala. Kemudian Jeriko i rumah ni keluarga Daud Yahya Saragih, inang boru Sinaga. Kana pakon Kolose partonggoan kosong, Kapernaum ibaen i lobei ni ruang dua, na manjabui ai ma keluarga Sintua Emeritus Jabohan Purba, boru Saragih. Kemudian Filipi i rumah ni keluarga Dodi Purba, inang boru Simanjuntak, pakon Samaria i rumah ni keluarga Filol Purba, inang boru Damanik. Majelis dan jemaat mengucapkan selamat ulang tahun bani haganupan kuria na berulang tahun bani periode 19 das hubani 25 Juli. Adong 12 halak na merayakan ulang tahun kelahiran. Topat sadari on merayakan ulang tahun kelahiran ai ma Nyinsi Julianti Nur Lamhot Pandiangan hun sektor Betsaida. Yang merayakan ulang tahun pernikahan sada keluarga, ai ma keluarga Rado Hasiholan Purba, Inang Yanti Elvina boru Siahaan, hun sektor Kolose, merayakan ulang tahun pernikahan bani 25 Juli. Parpudi sahali basaon hanami tingting parduiton, ai ma rekapitulasi penerimaan pakon pengeluaran periode 12 das hubani 18 Juli. Haganupan penerimaan, baik penerimaan kas jemaat maupun penerimaan non kas jemaat, ai ma 47.429.000 rupiah. Pengeluaran ibagas na saminggu ai ma 44.167.000 rupiah. Sonai ma tingting ni kuria, bagas lampiran domma adong ai ma iuran pakon teken les seksi inang, seksi na maposo, pakon seksi sekolah minggu. Tonggo dobkonsi tingting ase ibobahon PPAK. Salom ma hubanta haganupan. Martonggo ma hita. Sungguh kami berbahagia hari ini, Tuhan, melihat tujuh orang anak kami, anak Tuhan, bisa mengikrarkan janjinya kepada Tuhan. Angkat sidi dan menyatakan mereka bersedia memilih Engkau dalam kehidupan mereka. Berkati mereka, berkati kesehatan mereka, berkati keluarga mereka, berkati kehidupan mereka. Pimpin mereka agar menjadi anak yang takut akan Tuhan, yang menyerahkan dirinya sepenuhnya kepada Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Biarlah ini menjadi kemuliaan, membawa kemuliaan, membawa kabar berita yang baik bagi semua orang. Bapa Tuhan Yesus yang baik, pada hari ini kami berdoa juga buat jemaat-Mu yang dalam keadaan kurang sehat, Bapak John Rivel Purba, Nyonya Sintua Besdin Silalahi boru Purba, Nyonya FT Munte boru Sinaga. Tuhan, apa pun keadaan mereka saat ini, Engkau Allah yang menyembuhkan. Engkau Allah yang memberikan kelegaan kepada mereka, sehingga segala penyakit Engkau tahirkan, Tuhan, sehingga mereka semua dapat merasakan kasih sayang dan pertolongan Tuhan dalam hidup mereka. Berkati obat-obat dan juga apa pun yang digunakan mereka untuk penyembuhan. Berkati juga orang tua kami yang sudah lansia, yang ada di rumah maupun yang ada di tempat ini. Engkau berikan mereka kesehatan, penyertaan-Mu dalam kehidupan mereka, sehingga mereka dapat merasakan kuasa dan pimpinan Tuhan dalam hari-hari mereka, sehingga mereka makin cinta kepada Tuhan, cinta kepada keluarga, dan memanfaatkan waktu yang Tuhan berikan untuk kemuliaan Tuhan. Kami berdoa, Tuhan, buat rencana pemberkatan, rencana pemberkatan marpadan untuk anak kami, tanggal hari Sabtu yang akan datang. Tuhan mau pimpin agar semua acara perpadanan ini dapat berjalan dengan lancar. Engkau pimpin mereka berdua, Engkau selalu hadir di dalam hidup mereka, sehingga Tuhan, rencana-rencana seluruh keluarga untuk mengadakan perjanjian nikah ini berjalan sesuai kehendak-Mu. Kami juga berdoa buat semua anak-anak kami yang masuk ajaran baru tahun ini. Tuhan mau pimpin mereka, Tuhan mau kuatkan mereka, sehingga memasuki tahun ajaran ini mereka dapat berprestasi dengan lebih baik. Dan nama Tuhan selalu termulia dalam kehidupan mereka. Terima kasih Tuhan Yesus, buat kami berdoa juga buat pelayanan-pelayanan yang dilakukan oleh gereja-Mu, Tuhan, rencana-rencana yang dilakukan oleh Majelis Jemaat GKPS Depok, rencana untuk rapat majelis, juga rencana-rencana untuk sermon, rencana-rencana untuk lansia, Tuhan memberkati. Biarlah semua ini dapat memuliakan dan meninggikan nama Tuhan. Termulialah Engkau ya Bapa, terpujilah Engkau kini dan sepanjang segala masa. Amin. Kuria ni Tuhan, sihol ma manjalo hata ni Tuhan, ambilan banta. Puji hita ma Tuhan, marhiteihon doding humbani Haleluya nomor 118, ayat 1 pakon 3, Tuhan Jesus Siparmahan. Tuhan Jesus Siparmahan, ganup bere-bere do. Jesus dompak uhurhu, sai ringkononku Ham, sai ringkononku Ham, sai ringkononku Ham. Jesus dompak uhurhu, sai ringkononku Ham. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma banta ganupan. Sai pasirsir hita uhurta manangihon sora ni Tuhan, ambilan sadari on, humbani buku Ester bindu 9 ayat 11 das hubani 19. Hubasa ma hubanta haganupan. Lanjar bani ari na sasada ai, das ma bilangan ni jolma na binunuh ibagas huta Susan hubani raja ai. Dob ai nini raja ai ma dompak puang bolon Ester: Domma ibunuh halak Jahudi i huta pamatang Susan 500 dalahi. Sonai homa anak ni si Haman na 10 ai. Aha gakni ibahen sidea i tanoh ni raja na legan in? Aha ope pangindoanmu? Maningon bereon do ai bam. Anjaha aha ope sihol ni uhurmu? Maningon pasauton do ai. Dob ai nini si Ester ma: Anggo dear nini uhur ni raja in, sai ipalopas raja in ma age patar halak Jahudi na i huta Susan, mandalankon romban hubani parentah sisadari on. Na lopas ma ase igantungkon anak ni si Haman na 10 ai bani hayu. Jadi ihatahon raja ai ma, ase ibahen sonai. Ipadalan ma parentah i Susan, gabe igantungkon ma anak ni si Haman na 10 ai. Age bani ari 14 bulan Adar, martumpu-tumpu do halak Jahudi na i huta Susan, anjaha ibunuhi sidea ma 300 halak i Susan. Tapi seng dais anggo tangan ni sidea bani ugas-ugas ni sidea. Ia halak Jahudi na legan ai, na i nagori ni raja ai, martumpu-tumpu do pagoluhkon hosah ni sidea, gabe seng tarkahua musuh sidea. Ibunuhi sidea ma 75.000 halak na mangkagigihon sidea. Tapi seng dais anggo tangan ni sidea bani ugas-ugas ni sidea. Ai ma na masa bani ari 13 bulan Adar. Anjaha bani ari 14, marsaran ma sidea, gabe ibahen sidea ma ai ari marpesta-pesta ampa marmalas ni uhur. Tapi anggo halak Jahudi na i huta Susan, martumpu-tumpu do ari 13 ampa ari 14, anjaha marsaran ma bani ari 15. Gabe ibahen sidea ma ari ai ari marpesta-pesta ampa marmalas ni uhur. Halani ai anggo halak Jahudi na marianan i dusun-dusun, ari 14 bulan Adar do ibahen sidea ari malas ni uhur, ari marpesta-pesta ampa ari bosar, anjaha marsipiring-piringan do sidea bani ari ai samah sidea. Sibarjai dasni. Ipasu-pasu Tuhan hita haganupan, na sirsir manangihon hatani, janah hagoluhkon hita bani goluhta siganup ari. Amen. Ado na masa bani nasiam parpudi-pudi on. Barita malas ni uhur do haganupan. Apapun ceritanya, karena terakhir-terakhir ini kan persoalan ekonomi ini semakin berat. Ra do, lang ituri-turi angkokku be hasoman. Tapi mungkin saja banyak di antara kita yang bergumul, berbeban berat tentang kehidupan ini. Itambah ni persoalan-persoalan na legan ope. Adong na sedang tertekan jiwani? Lang. Tapi bagaimanapun kondisi kita sekarang, firman Tuhan hari ini dari Ester mau menuntun kita untuk melihat dan merasakan kuasa Tuhan juga dalam hidup kita sekarang. Lang na marlajar tentang sejarah kita on, tapi mau melihat kuasa Tuhan dalam hidup kita sekarang, marhiteihon ni hinan sonaha homa pengalaman ni sidea iurupi Tuhan bani zaman ni sidea. Kitab Ester berisikan karya Tuhan bani halak Jahudi yang tidak pulang ke Yerusalem. Ya, Kalau bangsa Israel yang terbuang ke pembuangan Babel, saya harap kita hafal semua itu ya, kita menguasainya, kita paham lah. Terbuang bangsa Israel hu Babel bani zaman ni Nebukadnesar. Lalu setelah Persia mengalahkan Babel, zaman ni Raja Kores, orang Yahudi diizinkan pulang. Tapi lang haganup mulak. Mordehai, na marianan i Susan yang terbuang di wilayah Susan pada waktu itu, dan banyak orang Yahudi, bapatua ni si Ester ai, mereka nggak mau pulang. Mereka bertahan di sana. Hidup mereka halani ma ibagas kekuasaan ni Persia, hidup mereka juga nggak nyaman-nyaman gitu loh. Ihasiholhon piga-piga pembesar-pembesar ni ai do si Haman secara khusus bani teks on, hosah ni halak Jahudi. Nggak nyaman hidup mereka, bahkan mereka terancam gitu pada zaman itu, nggak bebas. Sisi lain kita tahu juga bagaimana Ester bisa menjadi ratu karena penolakan ni Ratu Vasti akan permohonan Raja Ahasveros. Akhirnya diadakanlah pemilihan ratu dan terpilihlah Ester menjadi ratu dan kesayangan ni, marosuh homa tumang uhur ni Raja Ahasveros mangidahsi. Maaf bani nasiam, agak terganggu marbatuk. Das bani perikop on, bindu 9 on, karena kebencian Haman melihat, ya, melihat Mordehai yang setelah Ester menjadi ratu mendapat banyak prioritas, Haman ingin membunuh orang-orang Yahudi yang ada di wilayah Persia pada zaman itu. Segala upaya ibahen si Haman. Tapi lihatlah bagaimana Tuhan memberkati orang-orang Yahudi yang ada di pembuangan. Ase on do homa sada barita malas ni uhur banta. Kalau bicara dari konteks orang-orang Israel, orang Yahudi, Tuhan tidak hanya memelihara orang-orang Yahudi yang kembali ke Yerusalem, tapi Tuhan juga memelihara umat yang berada di luar, di pembuangan. Kitab Ester bersaksi tentang itu, bagaimana Tuhan juga memelihara umat yang ada di perserakan. Anggo ipadomu hubani ambilan partonggoan ai, na lang humbani kandang ai pe adong do biri-biringku na legan na so humbani harang on gitu. Yang di luar pun, yang di perantauan, bahkan das do ai hubanta haganupan. Pemeliharaan Tuhan itu sungguh sangat nyata melalui kesaksian yang ada di dalam kitab Ester. Ase anggo porini ibasa nasiam pe buku Ester i haganup lang adong tarsurat iji goran ni Tuhan, lang adong kata Allah, Tuhan atau Naibata iji. Tapi karya-karya Tuhanlah yang sangat nyata di dalam kitab Ester. Bagaimana hari yang telah ditentukan, yang telah diundikan oleh Haman untuk membunuh semua orang-orang Israel itu, ternyata itu menjadi hari keselamatan bagi orang-orang Yahudi. Haman merencanakan kematian orang Yahudi, tapi justru kematian orang-orang Persia lah, termasuk ke-10 anak-anak Haman. Ase bapa inang hita haganupan, lang porlu niranggi-ranggihon na masambor dompak halak na legan. Unang adong ibagas uhurmu marrencanahon na masambor dompak hasoman, mulak bamu ai ibaen Tuhan i. Seperti Haman ini, nggak ada gunanya. Anggo sai roh godaan-godaan na sonai ai songon bahan PA ni inang kan, ulang be i, jangan lagi dosa berkuasa. Anggo dong godaan-godaan na sonai ai muncul hu bagas pikiran, eh, laho ho bolis ningon. Jangan mereka-rekaya akan yang tidak baik tentang orang. Hari yang sudah diundikan oleh Haman justru berbalik kepadanya. Yahudi diselamatkan. Hari kematian itu berubah menjadi hari kehidupan. Ai ma malas ni uhur ni halak Jahudi, ai ma malas ni uhur ni Ester. Na taridah kita bani teks on. Mereka sangat bersukacita. Ya, kisahnya melalui dialog antara Ester dan Ahasveros. Anggo nongkan ai bani kisah ai, orang-orang Yahudi membunuh orang Persia, angkanya pun disebutkan. Jangan timbul dalam pikiran nasiam, kenapa membunuh, kenapa membunuh diizinkan Tuhan gitu. Lang sonai cara berpikir mangidah ai. Memang bani panorang ai, anggo ibasa hita teks on, ayat 13. Saya baca bahasa Indonesia aja ya. Lalu jawab Ester, "Jikalau baik pada pemandangan raja, diizinkanlah kiranya kepada orang Yahudi yang di Susan untuk berbuat besok pun sesuai dengan undang-undang untuk hari ini. Dan ke-10 anak Haman itu hendaklah disulakan pada tiang." Dan raja pun menitahkan berbuat demikian. Maka undang-undang itu dikeluarkan di Susan. Ai sesuai hubani undang-undang ni Persia bani panorang ai. Itu bukan undang-undang dari Tuhan. Ase unang koli, i mase dalam Alkitab pun dianjurkannya membunuh. Lang, konteksnya itu sesuai untuk konteks di Susan pada waktu itu. Dan itu menyelamatkan, mendatangkan keselamatan bagi orang-orang Yahudi. Jadi lang fokus hubani soal na mambunuh ai hita. Tapi sonaha cara ni Tuhan mambahen boi maluah halak Jahudi yang sudah direncanakan Haman tadi. Mereka lepas dari maut itu, kematian itu, dan mereka selamat. Itulah sumber sukacita. Marpesta ma sidea, marmalas ni uhur ma sidea, baik yang di pusat kota Susan adalah ibu kota Persia pada saat itu. Baik yang ada di ibu kota maupun yang di wilayah, yang di dusun-dusun. Mereka berpesta, mereka bersukacita, ari malas ni uhur. Ai memang sonai do jolma kan. Anggo dapot na ibagas uhur, malas do uhur kan. Ise pe halakni anggo dapot malas ni uhur, pasti sukacita. Ia, mintor parsiromai pe taridah do na baru dapotan pakon na lang. Tapi anggo lang dapot na niparsinta, kalau yang kita rindukan itu tidak didapatkan, udah bergumul, berdoa, berdoa terus, ya seringkali orang kehilangan sukacita. Tapi saudara-saudara jemaat kekasih Tuhan, kalau topik mingguan hari ini adalah panorang malas ni uhur bani bangsani, hari sukacita bagi umat Tuhan. Sukacita umat Tuhan itu berbeda dengan sukacita dunia ini. Kalau sukacita orang-orang dunia ini, ya tadi, dapot au songon na ibagas uhur ai, malas ma uhurhu. Itu semua orang bisa seperti itu. Tapi sukacita umat Tuhan sebenarnya seperti apa? Filipi 4 ayat 4 menyebutkan, "Bersukacitalah senantiasa di dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah." Sukacita orang-orang yang di dalam Tuhan, sukacita umat Tuhan, itu sifatnya senantiasa, selalu dan selalu terus-menerus. Ya. Sukacita itu tidak ditentukan oleh keadaan kalau kita mendapatkan baru sukacita. Tidak. Terus-menerus. Karena sukacita kita bukan karena tergantung yang di dunia ini, tapi sukacita kita itu datangnya dari Tuhan. Botoh nasiam do not ni lagu Kesukaan Bagi Dunia ai, Joy to the World. Not ni ai. Lanjut. Ai ma. Ai ma not ni Kesukaan Bagi Dunia. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Aha do artini ai? Naha surga ai do roh hu tanoh on, malas ni uhur ni hita na porsaya. Sukacita kita tidak ditentukan apa yang di dunia ini. Sukacita kita itu, joy itu datangnya dari surga. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Karena sukacita kita itu adalah pengorbanan Kristus yang telah menyelamatkan kita. Parmahan na madear, ibere do hosahni mangkopkop biri-birini i. Ai do, ase sukacitanta unang da halani das sura-suramu. Mau lang das sura-sura, mau das sura-sura, anggo halak na dob ibagas Tuhan, maningon totap marmalas ni uhur. Amen. Ai do. Age pe dong nongkan ai persoalan hidup, tertekan dengan persoalan, dong na borit na lape malum. Aha do deba? Adong tonggo na lape ibalosi. Kalau umat Tuhan itu harus tetap bersukacita. Kalau betul kita adalah umat yang benar-benar di dalam Tuhan, apapun situasi kita sekarang harus tetap sukacita. Amin. Tunggu waktunya Tuhan berkarya membalik semua itu. Ai songon na mambalik tangan das ai be Tuhan, hari kematian berubah menjadi hari keselamatan. Jadi jangan hilang sukacitamu, apalagi hilang kualitasmu sebagai anak Tuhan hanya karena persoalan hidup ini. Lihat bagaimana juga orang Yahudi di pembuangan ini. Mereka itu tertekan, tertindas. Anggo lagi tertekan, nyaman do ni uhur nasiam mansari, lang adong ai. Tapi walaupun situasinya begitu, pardiate nasiam tolu hali muncul ayat on. Tapi hukutip ayat 10. Ayat 10, 15 pakon 16. Tolu hali ai muncul. Kalimatnya sama. Tapi seng dais tangan ni sidea bani ugas-ugas ni sidea ai. Ada begitu banyak orang yang meninggalkan hartanya karena mati terbunuh. Tapi otik pe lang ibuat halak Jahudi ai. Mereka tidak tergoda mengotori tangannya mengambil harta-harta itu. Bayangkan, itu adalah karakter yang terpelihara dalam diri mereka. Sekalipun mereka tertindas, sekalipun mereka bergumul, sekalipun mereka menderita, mereka tidak kehilangan karakter anak Tuhan. On ma. Ase pori sonaha pe situasi ni goluhta. Na pertama nongkan ai jangan hilang sukacitamu, yang kedua jangan hilang karaktermu sebagai anak Tuhan. Ulang mardosa halani sitaronon. Ulang mardosa ham halani paima-imahon balos ni Tuhan. Ulang adong keragu-raguan ibagas uhurmu atap halani aha pe bani goluh on. Jaga, hiduplah tetap sesuai dengan kehendak Tuhan. Amin. Ai nomor 2. Na patoluhon. Bani ari ai, on ma mungkah ni perayaan Purim. Na torus-menerus sampai sonari ipestahon orang-orang Yahudi. Mereka merayakan hari kemenangan itu. Pur artinya undi. Perayaan Purim adalah mengenang bagaimana Haman mengundi hari kematian orang Yahudi. Ternyata itu berubah menjadi hari keselamatan. Maka mereka merayakan hari Purim setiap tahun. Bani ari 14 bulan Adar ni nongkan ai. Memang sangat perlu untuk mengenang karya-karya Tuhan dalam hidup ini. Terkhusus untuk anak-anak kami yang sidi dan juga yang sudah sidi tanggal 12 yang lalu. Kalau umat Israel dulu merayakan Purim, mengingat pertolongan Tuhan yang menyelamatkan mereka dari undian Haman, kalian hari ini angkat sidi. Age sonai, idingat nasiam pe tanggal piga nasiam manaksihon, orang tua nami? Idingat nasiam pe? Au urah mardingat halani tanggal 25 Desember. I huta nami tanggal 25 Desember do gati angkat sidi. Jadi urah do mardingat ai. Ya, kalian jadikanlah momen hari ini tanggal 19 Juli, yang 19 Juli, 12 Juli bagi yang 12 Juli, menjadi hari peringatan khusus bagi kalian. Mungkin bagi aku tanggal 19 tidak ada yang bersejarah di situ. Tapi bagi kalian tujuh orang ini, 17 Juli ini adalah hari pertolongan Tuhan. Amin. Bukan hanya sekedar kalian menyatakan iman loh. Ini pengalaman memang seperti yang dibilang Porhanger tadi. Pengalaman sebelumnya, tidak semua yang mendaftar itu sampai kepada titik akhir. Ada yang nggak bisa mengikuti pertemuan-pertemuan reguler karena pekerjaannya, entah karena apa. Kalian bisa, itu pertolongan Tuhan. Kalau dalam agenda tadi untuk menuntun orang tua, ai ipagoluh do sidea ronsi sonari. Kalian diberkati Tuhan hidup sampai sekarang. Maka hari ini adalah hari istimewa bagi kalian. Jadikan ini momentum yang bersejarah bagi kalian. Maka janganlah pula hanya anniversary-mu dengan pacarmu yang kau ingat. Anggo anniversary dah, Beb, lupa ya hari ini tanggal berapa? Anggo ai diingat, entah siapa yang seperti itu ya. Jangan hanya anniversary itu yang diingat. Kalau itu, tapi dong do homa na lupa, ai tumang pe lupa. Bapa, idingat nasiam tanggal piga nasiam ipasu-pasu? Lang, ai mo. Jangankan memberi kado bagimu, hai ibu-ibu, tanggalnya saja mereka tak ingat. Hape ai ma panorang na bersejarah tumang. Ai pe boi do lupa hita on. Bapa nami, ai pe ra do lupa ai. Tapi anggo au dingat do tong ai. Oh. Ulang tahun partubuh, tardidi, manaksihon, pamasu-masuon, pakon berkat-berkat Tuhan lainnya. Ingat itu. Jangan hanya yang lain-lain itu diingat. Ini ya, kalian ingat ya. Tahun depan belajar dari firman ini. Ah, ini saya teringat masa kecil. Halak on, orang ini ya, mamiringi. Dokah ma ulang dapota mamiringi, bah. Idingat nasiam dope mamiringi? Edaku Mak Rendi tak tahu pula apa mamiringi ya. Mamiringi, tunjuk tangan dulu yang tahu mamiringi. Iya. Mamiringi itu satu budaya. Ternyata Alkitab juga mengajarkannya. Mamiringi itu mengantarkan makanan ibagas piring hubani tetangga, hubani atap ise pe. Tahu? Pernah melakukan? Sekarang masih dilakukan? Selamatlah yang masih melakukan mamiringi. Bagi yang belum, kita perlu untuk melakukan mamiringi. Bani ayat 19 on, ari marpesta-pesta ampa ari bosar anjaha marsipiring-piringan. mamiringi sidea, berbagi sukacita. Wah, taringat ma ganupan ai sanggah dakdanak kan, au pe sanggah mambasa teks on, hudingat ma mamiringi hinan. Ibotoh nasiam, piga menit nai Pak Porhanger, berpacu dengan waktu homani on. Saekor do dayok isayat. Baen ma ganupan ai. Taruhkononku jabu ni ompungmu. Taruhkononku jabu ni bapatuamu. Taruhkononku jabu ni tulangmu. Taruhkononku jabu namborumu. Tading ma kais-kais i jabu. Iya. Nai ma tong. Anggo taun baru, baen susut kombang layang tolu, isusun kue bawang, isusun wajik na marpita marwarna kortas-kortas warna ai, isusun sasagun, isusun kue Betlehem. Taruhkononku jabu ni tulangmu, mamiringi. Memang betul-betul kita merasakan sukacita itu. Ketika orang mamiringi kepada kita, sukacitanya terkirim kepada kita. Tentu ketika kita mamiringi kepada orang, sukacita kita terkirim kepada orang. Bahkan iman kita terkirim kepadanya. Maka sekarang sebagai umat Tuhan, Alkitabiah do hape na marsipiring-piringan on. Kembalikan itu, budaya itu. Kirimkan sukacitamu, kirimkan pengakuan imanmu bahwa Tuhan menolong kita. Setiap kali kita melakukan pertolongan Tuhan, mamiringi ham, mamiringi au. Amin. Kalian yang tujuh orang, setiap tanggal 19 Juli harus mamiringi kalian. Mau? Maulah. Masih lebih panjang hidup kalian yang akan datang daripada yang sudah lewat. Ai baru 10 piga tahun kan i ma. Nanti setelah bekerja, setiap tanggal 19 Juli, ada tanggung jawab kalian seperti tanggung jawab yang dilakukan orang Yahudi ini. Marsipiring-piringan. Tunjukkan bahwa hari tanggal 19 itu, ketika kalian mengucapkan iman kalian itu, itu adalah bukti perlindungan dan pertolongan Tuhan khusus buat kalian. Age hita on yang sudah merasakan pertolongan Tuhan, mari kirimkan sukacitamu itu, kirimkan pengalaman imanmu itu kepada orang melalui marsipiring-piringan. Amin. Bahat do na domma ialami hita bani goluh on. Banyak sekali. Apa pun yang terjadi saat ini, yang kita alami saat ini, lihatlah. Kalau dulu Tuhan berkarya menyelamatkan orang-orang Yahudi yang ada di wilayah Persia itu, sekarang juga Tuhan itu berkuasa. Tuhan maha membolak-balik. Boi do iubah Tuhan pargoluhanta. Maka tetaplah bersukacita, jaga karaktermu sebagai anak-anak Tuhan. Hot ma malas ni uhur na hun surga ai banta, halani hita pe domma ipaluah Tuhan in. Kita adalah orang-orang yang diselamatkan. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, ipagolpa Ham use hanami, bahasa maharga do hanami Bamu, iramotkon Ham do hanami. Domma buei tumang kuasa-Mu na dob ipadaihon Ham hubannami. In ma tongon patoguhkon uhurnami, pori sonaha pe keadaannami sonari. Kami akan mengalami terus pertolongan Tuhan. Dan kami mau belajar juga dari tradisi orang-orang umat pilihan Tuhan, orang Yahudi. Ase kembali ma hanami mengirimkan sukacita, mengirimkan pengalaman iman kami, mengirimkan pengakuan kepercayaan kami melalui na marsihaholongan hanami, marsipiring-piringan hanami, ibagi hanami malas ni uhurnami, halani pasu-pasu na humbamu, malas ni uhur na humbamu, na dob paluahkon hanami. Tarima kasih Tuhan, pasu-pasu Ham hanami haganupan. Tarlobih pitu halak niombahmu on, na domma mangaku porsaya hubamu. Pasu-pasu Ham sidea secara khusus. Ase totap mardingat ari on, ase totap mardingat na dob mangaku sidea i lobe-lobemu, setia sidea das hubani ujungni. Jalo Ham ma tonggonami on, na ipadas hanami hubamu, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, Tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboan ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Mangiringi galangan na ipadas sihol padasonta, puji hita Tuhanta marhitei doding humbani Haleluya nomor 383, ayat 1, 2 pakon 3, marhitei diatei tupa. Tuhan. Idokkon hita ayat 2, Ge buei na dob hujalo. Dodingkon hita use ayat 3, Anggo sai hupardiatei. Anggo sai hupardiatei, ganup dayangku, patut hurang namin ope, Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na dob ginalangkonnami on, gabe galangan na misbou i lobe-lobemu. Ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layakmu pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni in. nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Misir ma nasiam, domma ipatugah hubanta aha na madear na hinarosuhkon ni Tuhan, ai ma mangkorjahon hasintongan ampa hapintoron. Jolom bani hata ni Tuhan, sonai age martoruh ni uhur. Siusahahononmu ma mangkorjahon sagala pandiloon na dob ondos bamu. Tenger ma uhurmu, ai ihasomani anjaha ipargogohi Naibata do ham mangkorjahon na madear. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salomo banta ganupan, sebelum tukenari marsalam hita hubani haganupan niombahta na dob sidi pakon siparugas, bani sadari on songon na dob itingting nongkan, hasomanta keluarga Ganda Purba pakon Inang Boru Pinem pakon keluarga sihol pindah hu GKPS Kasikan, Pekanbaru. Halani ai idilo hanami ma nasiam keluarga hu lobei on, idilo hanami ma soman pimpinan majelis jemaat ijon. Banita kuria ni Tuhan, somanta keluarga Ganda Purba pakon ni Inang Boru Pinem, domu bani rencana ni sidea na sihol pindah, halani ai adongkonon hita do acara perpisahan singkat hubani sidea, halani ai iondoskon hanami ma lobei hubani nasiam laho martading hata hubani kuria on. Shalom Bapak Inang. Puji Tuhan, terima kasih. Kami mengucapkan terima kasih kepada Bapak Inang na maposo yang masih menyempatkan waktu sampai saat ini. Kami berdiri di sini, kami mohon pamit dari GKPS Depok. Kami mengucapkan terima kasih banyak sudah membersamai kami kurang lebih 6 tahun ini. Kami bersyukur kami bisa menjadi bagian dari gereja GKPS Depok ini. Dan gereja ini akan menjadi bagian dalam hidup kami, dalam keluarga kami. Kami mohon maaf atas ketidaksempurnaan kami. Sekecil apa pun itu, kami mohon maaf. Doakan, kami mohon doa supaya di tempat kami nanti, kami lebih bertumbuh di dalam Tuhan, kami lebih peduli, dan kami lebih aktif. Tidak banyak yang mau kami sampaikan, kami cuma mengucapkan terima kasih banyak, doakan kami. Terima kasih. Salom banta haganupan, janah horas. Selamat hari Minggu. Puji Tuhan kami ucapkan karena kita masih diberi kesehatan hingga siang hari ini, sehingga kita bisa memuji Tuhan di rumah kemuliaan ini. Kami menyampaikan di sini banyak terima kasih kepada seksi sekolah minggu, seksi pemuda, seksi lansia, seksi bapa, seksi inang, PMJ, dan diakonia. Kami sini menyampaikan banyak terima kasih, walaupun kami kurang aktif, apalagi di seksi bapa. Bukan kurang aktif, memang nggak aktif. Tapi kami minta maaf lah atas kekurangan kami. Kami ingin pamit dari GKPS Depok dan kami akan pindah ke GKPS Kasikan, Resort Kabun Raya. Ya, sebenarnya berat rasanya memang, tapi ya memang beginilah mungkin yang dikasih Tuhan, jalannya harus kita jalanin. Ya, begitu juga kepada orang tua dan saudara-saudara kami yang tinggal di Depok. Kami doakan sehat selalu, panjang umur. Di lain waktu kita bisa ketemu lagi. Oh ya, saya pun orang Haranggaol, mana tahu ada yang par-Haranggaol. Pas ketemu di sana entah pertama tahun baru, ya mungkin saya nggak kenal. Kalau nasiam kenal, tolonglah disapa. Ya, ai ma hataku, terima kasih ma. Oke, terima kasih ma hubani keluarga. Jadi songon botoh hita, dob simarujung goluh inang orang tua ni keluarga on bani awal tahun ya. Februari tahun on. Jadi domu bani keputusan keluarga besar, halani sidea siganjangan mulak ma sidea hu Pekanbaru laho meneruskon juma ni orang tua ni sidea. Jadi halani ai, tonggo hita sidea boi lebih berkembang, boi bagas-bagas manjalo pasu-pasu ni Tuhan i Pekanbaru. Sonai homa hubani nasiam parkuriaon nasiam pe, das ma salam nami hubani kuria GKPS Kasikan, ase boi nasiam tetap bertumbuh ijai. Kuria pe, halani situasi lang boi ganupan hita marsahap, hanami mewakili padaskon terima kasih hubani kebersamaan ni nasiam sadokah on, secara khusus bani sektor Kana, anjaha bani hahurangan ni kuria, pelayanan ni kuria, hanami pe mangindo maaf hubani nasiam, tonggo ni kuria, Tuhan ma na mamasu-masu nasiam. Jadi ijon ipadas hanami do, songon na somal banta i kuria on, hanya firman Tuhan yang bisa menguatkan kita dalam mengarungi perjalanan hidup kita. Anggo domma hata ni Tuhan dasar bani goluhta, maka perjalanan kita di mana pun, di tempat mana pun, dalam situasi apa pun, Tuhan akan memberi kekuatan. Halani ai, ondos ma hubani nasiam. Jadi dodingkon hita ma saayat, ai ma tonggonta, halani lang boi riap hita holi ganupan khusus hubani sidea marsalam, dodingkon hita ma Naibata mangkasomani ham. Haleluya. Nomor piga do ai? Boan be otoh nasiam singar kan anu. Ai ma tonggonta laho memberangkatkon sidea. Naibata mangkasomani ham. Masa ningon porhanger bennap ne kam. Dodingkon hita ayat 1 pakon ayat 2, ai ma tonggonta bai sidea. Ai ma tonggonta, jadi halani ai ma, hu lobei ma nasiam siparugas, baru na sidi, orang tua na sidi belakang, nasiam keluarga ganda hapit kanan. Salam hita ma sidea hu lobei, dob posi salosei marsalam, lanjuton hita hubani horja banggal na pansing hubani nasiam na manaksihon sadari on. Holongmu.